Ama sinihamati kami, kam kalimbubu kami, Tarigan Silangit mergana, bage pe temanndu sedalanen. Aku jenda ngerana arah kalimbubundu si pemeren bebere. Nini marenda lit dua, bulangta sada. Niniku sintua, e makana nini bapandu. Bage me ia dalanna makana si pemeren. Jadi aku ngatakenca turut berduka cita turang. Memang sengget kal kami begisa, sebab baru denga kita jumpa i bas kerja-kerja i Deli Tua. Jadi bagenda ia turang, kam si erdahin i bas kata Dibata. Endesken kerina enda ku Dibata. Gelah je datndu pasu-pasu si pas nakel. Bage ia turang, bage pe man bebere kami kerina, tetap kuat, rusur dahi nandendu. Ula tading-tadingken nandendu enda, lit denga agindu dua, enggo tanggung jawabndu. Jadi aku labo gedang ngerana, mejuah-juah kita i bas Dibata man banta. Jenari sihamati kami kam kerina kalimbubu kami, bage pe ras sikelengi kami kam kerina anak beru kami. Jenda kami erbelas i bas kalimbubu si perdemui, i bas kam Bahagia, bage pe ras Agus. Jenda erbelas kami, la gedang belas-belas kami. Terutama kal lebe man bandu kam anak kami, beru Sembiring. Memang langa ndekah kam tengah jabu kalak Perangin-angin me. Terbeluh kam erlagu. Gelah lit dalan kami ku tengah. Adi la kam beluh erlagu nandangi Perangin mergana, la lit ergana kami me. E maka terbeluh kam nandangi bebere kami. Baik kam beru Sembiring bage pe beru Ginting. Jenari man bandu bebere kami. Adi idah kami kerna pertangisenndu ndermen e nari seh asa kerben wari enda, cukup megogo ate kami. La tandai kami kade-kade kami bapa nindu. Sada ngenca pesan kami bebere mamana. I ja pagi ertenah kade-kade si mbelang meterem enda aktif kam. I bas kam aktif e, nungkun kam rusur nandangi senina sembuyakndu, si pemeren, si pengalon, ras si pariban. Gelah enggo Kutujuken ting, si bagenda rupana ting enggo leben kunanami ting. Jadina ting, kita nari nge pesehat-sehat kulanta, gelah banci ikut-ikutndu kempundu bage pe anakndu ras permenndu. Sehat-sehat kam ya ting, adi pedah-pedah ni gundari, enggo melala kal mulai erbinai mereken kata pedah-pedah man bandu. Jadina aku ngatakensa sehat-sehat kam ting. Man penggurun anakndu, permenndu, ras kempundu. Man anak kami, Nande Epan. Perhatikan bibikndu, nakku. Sayangi bibikndu. Kek mana kam sayang sama mama, gitu buat bibikndu. Ula rubat-rubat ersenina, nakku. Ya, jangan nanti dengar mama kalian berkelahi gara-gara sikit. Man kal aku Yandi, kam peganci bapa gundari, Bapa Epan, kamlah perhatikensa. Lebih arah biasana lah bahanndu man adekndu, man turangndu, man iting kerinana. Aku pe labo gedang ngerana, sibere bujur. Perpulungen si erceda ate, bujur perlebe siataken man Dibata, karna kekelengenna man kerina-kerina i bas paksa wari enda, banci denga kita ngadap-ngadap si bagenda rupana, aminna gia kerina pusuhta ceda, iluhta i bas mata. Si pemena lebe, sihamati kami kam, khususna kalimbubu si empat merga, ras orang tua kami kerina. Pertama, man kam lebe Iting Epan. Bi, kam kerja di ladang Tuhan, ya. Pasti enggo biasa ngadap-ngadap si bagenda rupana. Dan kami yakin kam harus kuat. Seperti yang dibilang bapak kami tadi, dari semua yang ada di sini, kam yang paling hancur. Itu harus kam akui. Tapi ingat, segala sesuatu yang hidup pasti akan mati. Kalau itu kita sepakat, berarti kita percaya bahwasanya kita ini ciptaan Tuhan. Pesehat-sehat dagingndu, kempundu nan, ya. Memang susah. 1, 2, 3 hari susah, Bi. Nande kami ndai enggo ngatakenca, ia enggo leben, aku pe bage enggo leben. Si ngenanamisa langsung si paling sakit kal ukurna. Kami juga berdoa, Bi, ya, Iting Epan, supaya kam diberikan kekuatan sama Yang Maha Kuasa, sepeninggalan Bolang Epan. Tetap kam mendekatkan diri dan saling komunikasi dengan Tuhan sebagai pencipta. Harus kita ikhlaskan karena kita semua adalah titipannya. Si peduaken man kam turang kami, Bibi Parel, ya, Epa, Mama Epan. Temanndu ada itu, beru Kembaren. Ya, mamakndu tadi dah bilang, Nangin, bibindu ini sekarang sendiri. Di sana, ini mamakndu, kalau di Tiga Juara ini, hitung-hitung mamakndu. Semua hidup pasti punya masalah. Cuman masalah harus diselesaikan sekecil apapun. Mejile kena ercimbang duana, ngadap-ngadap bibindu, Iting Epan. Alu bage meriah kari ukurna tadingken bolangna. Ya. Peteluken, na Bapak Epan ras kam silih kami si dua nari. Tadi baru dibilang orang tua kami juga, baru tahun ini ya. Semalam juga saya kemari. Sedih memang ya, dalam 1 tahun dua cerita. Tapi semua itu skenario Tuhan, silih, ya. Kam telu bapa si rumah Perangin-angin mergana, turangndu tading sada, ingetndu. Lit laguna. Kalau yang lain bisa diganti, turang nggak bisa. Ada lagunya, ya. Tadi enggo mentaken bapa kami, si perbaen ngerana, alu mehuli ban kena kari turang kena enda, ban jelma si nterem e enda metunggung kari banna. Ya, begitu juga nanti sepeninggalan Bolang Epan ini, dia juga senang di rumah Bapa di surga. Ya, tengok kondisi mama. Kalau permasalahan pasti ada. Terbeluh kam silih kami si telu, Perangin-angin mergana, Tambar Malem bas jabundu, ngadap-ngadap si bagenda rupana, sebab enda enggo pengindon Dibata. Beluh kam ngapuli dirindu, uga ukurndu ngalokenca. Ya. Jadi, enda me kata aku sekali, sebagai termasuk kalimbubu si perdengui, karena orang tua kami la lit, Bolang Epan. Jadi, i bas e kerina, mungkin teman-teman kami, si piga-piga kalak enggo mbering ndai leben reh, lit kai aku 1000 dolok. Tapi si bas bagian rupana, tetap titipkenna mindo maaf. Semoga acara pemakaman secara adat maupun agama atas bengkila ini, Bolang Epan, berjalan dengan lancar. Ersada arihndu kerina. Bage pe kam anak kami, adi kuakap enggo mbue pedah-pedah ndai begindu. Adi kuakap lanai kuakap nari sekolah kam, kam bas si erdahin gereja. Pertangisndu pe bagi pertangis kalak Kristen. E makana, mbue ndai begindu kata-kata kerinana ada si kuakap lanai man ajaren kam. Pelajarindu ngusur bas wari Minggu e kam serahen Tuhan. Bage pe anak kami, kempu kami si empat. Mendiate kam ngenen mamandu e dapa. Mamandu e kurang ka kesehatenna kuakap. Sebabna aku enggo kualami, la erteman enda, sedih nge. Em kena taja nari kam reh bagi kempu kami si langa erjabu, enggo ko man ting. Labo senna pindondu, labo pindona senndu, ah saja terakap. Bage pe Yandi, bage pe Agus. Mediate nandendu. Sebabna bas Ginting mergana pe cukup latih mbarenda ia ngkadihi ban ia anak sintua, ia si sintua latih situhuna mbarenda akapna. Em ka rasa gundari pe mehuli man bana, man bandu man bana. Ula kam rubat-rubat. Bagi kata ndai, turangndu e sada ngenca mehuli bandu. Jenda aku situhuna lanai bau beluh aku ngerana. Soalna sengget kal aku erbi. La kal kusangka anak beru kami bagenda. Maka bage ni kori kami sendabe meriah denga nggo ras kami rumah. Tau-tau erbi lawes berkat kami ku gereja, arah odongndu reh me si ngayaki, si nadingken mereken pertenah. Enda silih enggo nehken padan anak beru menterindu, pedas kam kari ku jah ni, lanai nari kueteh gua ngalawisa pe ah ndai. Sebabna dekam telu kali sada minggu dor kal kami ngeranai i Lomukak. Kadang bage kami ngeranai dahndu, je dahndu Lisa, ma nina. Ih, ai denga kal si nelepon, ia, ai denga lawes pat das niku. Em kak ndu e. Lo banna merga usahana, tangko besur mak nunah talangna ka. Anakku, aku pe enggo merasa kehilangan kal, lanai lit nari teman kami biasa cerita. Makana aku pe labo nari aku beluh gua ngatakensa, saja ngenca man mandu bebere kami beru Ginting, sehat kam tadingken anak beru menteri kami enda. Janah man bandu kempu, persada-sada arihndu, sebabna nande lit denga i tengah jabu si man kelengenndu. Janah man bandu si langa jumpa jodoh, cepat dapat jodoh ya, Lis. Jangan nanti nampak bapak nggak di rumah lagi. Biasanya bapak itu kan 2 hari sebelum pesta bolang, datang dia. "Mana yang nggak beres, Ma?" katanya. Maka jangan nanti ada nanti pesta bolang, kalian nggak nampak. Nampak kali nanti bapak nggak di rumah lagi, ya. Aku pe labo gedang ngerana, sibar jem, kata enda kata tambahen. Deh. Kita makana i ja i bas kena pedalinen, kena ndungi adat i bas kelawesen Dison enda erdalin lau mehuli. Kami bulangndu si ngalo morah-morah i bas kelawesen Dison enda, kami pe ikut erceda ate. I bas kami erceda ate enda, kami ertoto man Tuhan, gelahna kam kerina kempu kami sehat-sehat jenda nari ku pudi wari. Nterem nde si erceda ate. Tapi na, adi menurut aku dah kam nandendu enda nge si erceda atena kal. Sebabna adi kita manusia enda dua faktor si ipegang kita. Si pertama, emkapken lit kekelengen. Si peduaken, adi mate ningen rasa lalap la niban si jumpa kam bage. Menurut kita manusia. Tapi adi lawes kita ku kata Dibata, alo arah kinitekenta, makana arah kematen maka dat kita kegeluhen si rasa lalap. Arah kematen maka dat kita kegeluhen si bandu tua, tua, aminna gia turangku lanai rumah, kam tetap megegeh. Sabapna kam si erdahin bas peken anggur Tuhan, tua. Kam tetap megegeh. Tek kami, kam tetap megegeh. Bage ka pe man bandu bebere kami. Sehat-sehat kam kerina, aminna turangku gia lanai rumah, persada-sada arihndu. Engkelengi tua e, asal sada arihndu, tua e tetap sehat. Jadi kami pe labo beluh gedang erbelas cibarem, bujur. Bas kerabat matawari enda, la lit pe abatna, bas mejuah-juah kita kerina, bas Barung enda. E makana i bas kelawesen bere-bere kami, Dison. Aku pe bagi tersengget nge. Kuakap kempu enda la tandaina pe aku. Bapandu enda ermama bangku. Arah nandendu. Gelah enggo tandaindu aku. Lang adi kempu e sada pe kula tandaina aku e. Jadi tandai-tandaindu kami ersenina enda dua, aku sada, enda sada e. Kalak perguruan. Jadi aku senge rumah Sumbul nge ban buat beru aku perguruan tading aku jah. Bage ia. Aku arah senindu ndai, turang impal nande mamakndu e. Gelah tandaindu aku. Maka adi jumpa, kamlah mperkuanni aku, aku enggo metua kempu. Jadi sanga waktu kematen podandu Salmon, jumpa nge aku ras bapandu, maka sengget nge aku. Ih, kok lanai lit? Erkuan kal kami senge ningku. Jadi, ue lanai lit Dison. Nina kalak e, gua nina kalak e, jelas kal ningku. Ue lanai lit nina. E makana lepus kami nderbi arah je ka ku Tarean, enggo mbue kuidah jelma. Oh, tuhu lanai lit ndai ateku. Maka ndai pagi-pagi lampas ka kami reh. Lang labo percaya asa aku te. Orang ras kami erbuali sanga mate Salmon, ma kam lo mulih. Kam batangna je nina. Mesengget kita. Tiba-tiba la lit kuakap ampe bulanna piga enggo ertenah. Mesengget dageken kempu. Bage me ia aku pe notoken kena pe dame tadingken bere-bere enda. Mbue kena ertoto. Kerna pengarapenta Tuhan ngenca kempu. Seh kenca aku jenda engkai makana aku singalo morah-morah ateku. Tapi erkiteken si enda kataken mamak Brokoli ndai, kam singalo morah-morah eda erkiteken la reh Berutu mergana arah Medan nina. Jadi e maka aku pajek cinder jenda sebagai mewakili singalo morah-morah arah Medan nari, erkite-kiteken, erdandanken arah bibi ndube Mama Anta. Enda maka aku enggo sempat cinder jenda singalo morah-morah. Jadi i jenda man bandu kam Andi, kam anak sintua pa i tengah-tengah jabu mama enda. Ajarilah adekndu e pa. Sebabna dua nari kena langa erjabu. Bage pe mama e, hiburlah mama e. Bisara gua pe ningen deh kam. Getem pe ningen pusuhndu, getem menengang ukur mama e. Sebabna ia lanai lit temanna arih pa. Kam lit denga temanndu arih permene, bage pe ras kempu kami. Enda min kami, kam pe pesehat-sehat bandu ka, amin enggo gia lawes ka kena nadingken kita, tetap megegeh kam ertoto man Tuhan. E maniken kami selamat jalan kam ka. Tadingken suata ngamndu, man anak kami e. Ras anakta e pe si langa erjabu e gelah pedas ia dat jumpa jodoh ka. Jadi aku pe labo ngerana-ngerana tu beren. Enggo kam erbelas karina. Kalimbubu kami, puang kami, kam si mada dareh Barus mergana si rulu, la ketadingen kam Manik mergana. Bage pe kam benatua Ginting Munte mergana. La ketadingen kam si erkimbang Ginting Jawak mergana. Bage pe kam si perdemui karina si empat merga. Bage pe kam puang kami Tarigan mergana. La ketadingen kam Berutu mergana. Bage pe kam Tarigan Tondang mergana erkiteken nande beru Ginting. I je i bas morah-morahndu kalimbubu kami. Erkiteken sekalenda sirang si rasa lalap ndai. Ras anak berundu kuda dalanndu Tambar Malem mergana, bebere Barus e. I je morah kel atendu karina kalimbubu puang. Tapi lit beberendu kempundu. Endam pagi jadi sambar gantina ku tengah jabundu kalimbubu kami. Nginget-nginget bapa Tambar Malem mergana. Adi gelgel la enggo nimbak katandu, la nogan katandu karina. Asal seh tenah kalimbubu kami, puang kami. Sikap rusur bapa Tambar Malem mergana. Mbacar melias metami mehuli bapante turang bebere Barus e. E maka erpadan erjanji kam karina. Gelah usihndu kari uga jejak bapante ku tengah jabu kalimbubunta bage pe puangta. Sebab lit denga ndai erbelas kam kalimbubu kami, puang kami. Lit denga kami langa tandaindu mamandu e, mamindu ni bulangndu e anakku. Endam kari si man pelajarenndu karina. Kam tinebus bapa Tambar Malem mergana. Gelah ola kal kari kebenen karina kalimbubunte turang. Gelah ola kal kari terdaram-daram karina kalimbubu. Buriku ras puang kalimbubu. Amin lanai gia rumah bapa Tambar Malem mergana, bapa nande turang Barus mergana. Lanai gia rumah anak berundu e Ginting Munte mergana, Jawak mergana, bage pe kam Manik mergana. Ningen kami karina beru Ginting e, beru Barus e. Pegelgel kari tenahndu nandangi beberendu e. Nandangi Tambar Malem mergana bage pe beru Tambar Malem si rulo e karina. Gelah alu bage lah pagi erpenandan-nandan bapa lanai rumah kalimbubu. E maka toto pasu-pasundu ajarndu si mehuli. Mbera-mbera masin kal kari kerina babahndu ersemeka. Seh pagi kerina ku jabu beberendu ai. Ngasup kal keri ersadari ersada ukur, siajar-ajar lako muat si mehuli. E maka bage pe nandangi beberendu ai. Sebab lit denga anak perana nadingken tegun lolo sekalenda anak berundu i kalimbubu. Ningen kami ntah lit gia uisndu kira, ntah lit gia beru Barus, beru Ginting, beru Manik tengah-tengah jabundu. Mindo kal kami karina anak berundu, anak beru menterindu. Gelah lampas min kari jumpa tena ngena tena jadi. Beberendu kempundu ai, puang kami Tarigan mergana, Tendang mergana karina. E makana sekalenda ningen kami kalimbubu kami. Mberah-mberah lampas kam megegeh turangndu beru Ginting ai. Turangndu beru Barus e, beru Manik ai, i tengah jabundu ai. Sebab kubegenda ia erdahin i bas peken anggur Tuhan. E maka i ja kari latihna ukurndu ai nande beru Ginting. Megegeh kam ertoto man Dibata. Ola sidalih-dalihen kam karina ngepkep nandenta. Erlumba kam karina nehken kekelengenndu ai, nandangi nande beru Ginting ai. E maka min lanai gia rumah bapanta e turang. Nterem bibindu beru Tambar Malem ai. Sebab kena kerina jadi sambar bapa nina bibindu ai. Baik pe bibindu si Rosdiana, bibindu si Nurita. Terlebih-lebih bibi tengahndu e lanai erteman. Kena kal karingan pengadun bibindu nterem. Bage pe bibindu Rosliana, bage pe Rosana karina bibindu si Lilis e. Sada kal pagi arihndu karina ingan pergani-ganin bibindu beru Tambar Malem e. Langa digelgel bapanta e rusur ingan ngadu-ngadu ingan ergani-gani. Sekalenda turang bagi katangku ndai seh kari kerina toto si mehuli man bandu. Bage pe kam si Agus e, lampas ka kam jumpa anak dilaki, anak diberu tengah jabundu ras beru Sembiring. Gelah malem ate kalimbubunta karina. Ngasup kam baba lo si malem-malem. Beru Ginting, beru Sembiring, kemberahen Tambar Malem. Gelah ngasup kam karingan ergani-gani berundu beru Nangin e. Sebab ia anak si sada diberu tengah jabu bengkilandu e. Ola mesunah meruntus turang ata turangndu e, seninandu e. Maka sada arihta karina, sebab tambar kal man nandenta beru Ginting e i bas arihndu ersada. Sekalenda gia getem pusuhndu e, mama Nangin, nande Nangin, getemen kal nge pusuh nandenta beru Ginting e turang. Maka ngasup kam kari ngapul-ngapulisa nandenta. Tami-tami kal kari beru Ginting e. maka panjang kal kari umurna, jadi penggurun anak permen kelana karina, mama nangin la megogo. Dage bagem enggo kutambah, ende cakapndu ndai kalimbubu kami. Melala kal kataken kami bujur man bandu, Barus mergana, Ginting mergana, si Rulo. Rikut pe kam ndai si perdemui karina. Bage pe kam puang kami Tarigan mergana sendalanen karina. Dibata kal kari ras mulih man bandu, bereken kesehaten ras kejuah-juahen. Maka cawer kal kam kerina metua, jadi penggurun kami nggeluh, ingan kami ergani-gani. Ora. Ia dage bage-bagem kalimbubu kami. Sekalenda gia berkat anak berundu kuda dalanndu. Tambar Malem mergana, Perangin-angin mergana, bebere Barus. Kami keleng kal ate kami bebere Barus e turang. Sungkunndu ni bulangndu e, mamandu e. Sebab dareh beru Barus setengah bas darehna e. Makana bage pe kam ndai kalak Ginting. Ginting erkiteken bulang ma bage. Bage pe kam ndai Sirikimbang. Ginting Jawak mergana. Ia pe begeng nandangi nandeta beru Ginting e. E maka ula kal kari sigel bahanndu ukur nandeta e. Adi beru Ginting manja tehndu, manja ka perate-ate ka ia beru Ginting e, kuteh e. Sebab aku pe bebere Ginting, tami-tami kin atena rusur beru Ginting e. Labo senndu kari pindona, tapi kinirsadanndu e, kekompakenndu e nge kari pindoken nandeta jadi tambarna. Bage ia. E makana i bas kita enggo teran sora kalimbubu kami, puang kami, sekalenda ningen kami langa kam teran rupa, e maka natap kam kari kerina ku batang, gelah tatapndu kari anak berundu, anak beru menterindu, Tambar Malem mergana enda, ia. Salihken uis gara si erjabaten kami. Uis gara, uis gara mama nangin man tanda mata. Tadingkenndu uis gara bere Barus man sambar kena. Seh kal getepna pusukku nginget kerina lagundu. Mambur iluh kami terisak nginget meliasndu e mama nangin. Enda musim ate kami tedeh Tambar Malem nandangi kena. Uis gara nari si man tatapen kalimbubu bage ningen kena. Seh kal getepna pusuhku begi beritandu e mama nangin. Ertahun-tahun dekahna nginget meliasndu e anak sintua. O turang, o turang. Lanai bo Bas pusuh kerina anakndu, nginget kerina lagundu. Ia, kam kalimbubu kami, Tambar Malem mergana, natap kam. Ia, salihken si erjabaten kami, maka kelilingi kalimbubu kerina. Natap kam kerina, kam kalimbubu kami, Tambar Malem mergana. Kerina kami, si pemerayan si paribanenndu, natap ka kam kerina. Puas-puasi kam natap kerna kalimbubu kami. Piga-piga kemberahen enggo kita tan rupa. Lebih kita enggo tan sora. Kerina kam kalimbubu kami Tambar mergana. Kempu pe langa, anak beru pe langa, jam 5 endesken man gereja. E maka atur-atur gendangna. Ia, kundul kam puang ni keluarga. Kita i bas runggun gereja ngataken ikut erceda ate i bas kelawesen naras Perangin-angin mergana si enggo nehken padan i bas wari si nderbe, jenari kentisik nari sitaruhken ka me jenazah kekelengenta enda ku Mbal-mbal. Jadi i bas nderbi ndai pe enggo me enda nterem i bas tengah-tengah runggun Tiga Juhar bas kategorial pengurus PJJ enggo me enda erbelas, e maka bas kesempaten enda sada ngenca i bas runggun guna nehken tanda ikut erceda ate man bandu keluarga, jenari kari i bas ngapul-ngapuli je ka kari tambahi kami. Jadi, asa ngasep, asa si lit i tengah-tengah runggunta, tetap nge enda mbereken pelayanen man bandu. Pengarapen runggun gereja maka kam sada jabu tetap megegeh erkiniteken, erpengendes nandangi Dibata i bas ndalani wari-wari si langa reh enda. Maha Berata, yang paling tinggi, Maha Kuasa. Kerna mama Nangin nderbi enggo idilo Dibata, amin gia iluh i bas mata. Mari sikataken mbue bujur man Dibata, gelah Ia masu-masuta kita kerinana. Jadi man bandu kam sukut Perangin-angin mergana. Amin gia kami jenda patut cinder sepasang suami istri dan teman-teman kami mungkin ndai nterem i jenda, tapi jenda lit kami empat kalak. Enda pe ula bandu i bas ukurndu, sebab biasana kin si bage rupana anak kuta ntah runggun gereja ntah lintas agama lebe. Tapi erkiteken pengulu kami, Tiga Juhar, ula kam lebe mulih ndai. Kuhargai kal anakku e ateku, lang mulih ndai ateku min. Tapi bage gia uga pa anak beru jenda ka ateku ka. Jadi enda me ia man bandu, adi masalah mama Nangin enda. Kai nina, sedekah nai maka la lupa pe la pedas aku mulih, lit kuan-kuanna. Sebab asal aku mulih, kah tiga nari ku kuta, tapi lantar. La pe ngadi ateku terpak ngadi, dilauna mari silih. 2 bulan si lalu. Lau muka, lit jah kedai samping nai kok rumahna, tapi lang bengeti. Jadi, enda maka aku la terban aku mulih. Sebab mama Nangin ndai lit kuan-kuanna sepoi-sepoi berembus angin, membuat udara sejuk dan dingin. Kalau udah jumpa dengan si mama Nangin, hati yang panas menjadi dingin. Makana la tertadingken aku. Tapi gundari enda bage, enggo berubah ia. Kai nina sepoi-sepoi berembus angin membuat cuaca menjadi gelap. Sudah pergi si mama Nangin, membuat hati, gundari aku maka terkejap. Terkejap kuakap gundari mama Nangin enggo lawes. Tapi uga ban, em labo kita empuna Dibata empuna. Mbera-mbera man kam, keluarga ntah anakna. Empat kalak, mungkin dua kalak langa erjabu. Tapi, iya, tapi bage gia. Amin ga enggo lawes mama enda, orang tuandu enda, kami ertoto gelah kam pedas jabuken bana. Gelah kai, gelah i bas kelawesen denggo orang tuanta enda, gelah i surga pe ia kari banci rembak ras Dibata. Maka nina orang tua enda, lit kuan-kuanna ka man bangku, enggo 2 bulan lalu. Kai nina, satu hari, satu malam, mama Nangin berbaring. Keluarga setia menemani di samping. Supaya mama Nangin di surga dengan Tuhan berdamping. Kepada keluarga si tading, ula lit pagi saling tuding menuding. Bage-bage. Gelah ia bai bengket, gelah senang denggo ia i bas kerajaan surga. Enda man bandu, khususna sebab wari pe enggo gelap, kadang-kadang gelap. Jadi, ikan mas, ikan dundung, tidak lupa ikan lele. Aku erbelas enggo dung, ula ukurndu ndule. Bujur le. Semoga Elisa tetap kuat, tetap semangat. tetap menjadi Elisa yang ke depannya lebih kuat lagi melayani Tuhan. Mungkin kam nampak kami hanya empat orang tadi datang dari Permata Klasis, karena ada yang lagi sedang sakit, ada yang sedang bekerja. Tapi malam minggu kemarin juga ada datang. Dan hari ini mungkin hanya empat orang kami yang datang. Itu kami minta maaf. Dan satu yang pasti, teman-teman menitip salam agar Elisa lebih semangat lagi. Jangan karena kepergian Bapak, Elisa menjadi lebih menjauh. Justru dari kepergian Bapak ini, Elisa harus menjadi Elisa yang lebih kuat lagi, Elisa yang tangguh pokoknya. Dan juga dari Permata Pusat juga mengucapkan bela sungkawa kepada Elisa. Mungkin itu dari kami Permata Klasis. Enda salah sada inget kami, tua enda me sangana mendalai sampai gundari lit kereta i bas kami. Mungkin bas tua pe lit sada bage ia. Jadi enda mesti menjadi kenangan. Jadi man bandu keluarga besar Perangin-angin mergana, yakin dan percayalah kam. Adi tua enda memang mungkin i STM Hulu enda sepak terjangna la idah. Sepak terjangna la idah. Tapi 2 tahun terakhir enda, ia enggo berubah. Ketika ia tahun baru ku rumah, iberekenna mulih atena, iberekenna 50 sekalak. Gua nge tua. Maka terjadi perubahan besar-besaran, ningku. Lit rezekiku dek, nina. 2 tahun e, bage. Kemudian i bas tahun ketelu, enggo terpilih turangku atau besan jadi pertua, cerita ka kami, ia enggo melakukan pelepasan, nina. Kerina si lit si la kadi bas aku kulepasken, nina. Bage kang ningku man bana. Tua, adi biasana tua, adi cerita-cerita sejarah, si lit rusur jaman-jaman nai lit baba-babanta tah kai bage adi peluah. Biasana, ai pertanda mungkin lanai gedang umurna ningku kang man bana. Lau tuhu ena dekna ka. Enda me salah sada kena jadi man banta masyarakat Desa Tiga Juar. Labo erkiteken tua enda kalimbubuku, labo. Adi untuk pemerintahan Desa Tiga Juar, ia memang di balik layar. Si terangkat, aku nge enda terangkat. Erkiteken aku kepala desa. Tapi dalin si lebe-lebe tai sampai sepanjang ku Indomaret, bage ka pe lapangan bola, termasuk ku Kuta Lama, termasuk ku Batu Kanan, paving block. Ia insinyurna. Adi la melalui ia, la lit regaku, sitik pe la lit. Jadi enda kupebeteken man banta kerina, makana tua enda, adi menurut aku, adi aku kin Tuhan nai, adi aku pasti ku surga, bage menurut prinsipku, labo ban ia kalimbubuku. Jadi enda kuakap man banta kerina, ia bali ras guru, pahlawan tanpa tanda jasa. Enda me, tersekali nari selamat jalan man bandu tua kami, sehat-sehat kerina, permain bage pe turangku, tadingkenndu, bage ka pe kami, pemerintahan Desa Tiga Juara, kerina kalak Tiga Juara enda, sehat-sehat. Enda me, selamat jalan tua, tadingkenndu kami mejuah-juah. Kami piga-piga i jenda, alumni i bas Deli Murni Bandar Baru, emkap teman Elisa. Lit ni kami piga-piga si reh, cuman la kerina pang tedis, aku mewakili. I jenda Elisa, man terkhusus man Elisa. Kami teman-temanndu sealumni Deli Murni Bandar Baru ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua i tengah-tengah jabuta. Ula kita larut-larut bas kesedihen, adi kita jelma enggo erkiniteken, kita tek kematen me kap bena-benana kita ku geluhen si mbaru. Jadi aku tek Elisa seorang yang kuat, lelaki yang kuat, dan percaya akan Tuhan. Jadi Bapak, ia enggo sehat. Lanai lit si mesuina. Dahinna bas doni enggo dung, enggo seh waktuna. Lit ni kuidah, mungkin entah syarat, entah kai, mungkin ban kami si nguda denga enda la teh kami. "Cari apa, Elisa?" ningku. "Ini, Mami, cari roti Bapak," nina. "Ih, Bapak nggak perlu lagi," ningku. "Syarat aja, Mami. Ini kemarin roti Bapak," nina. Jadi bas ukurku, mungkin semasa Bapak masih hidup ataupun sewaktu ia sakit, rusur rotina, jadi dibuatkan jadi syarat, mungkin, ya kan? Jadi i jenda bas kita si enggo erkiniteken, tek kita Bapak enda enggo me lawes ku surga, enggo ras Dibata kita tek bage. Jadi keleng atena nge, maka tetap denga kita itemanina, seh i bas paksa enda lit i bas mejuah-juah, dingen kam pe kerina tetap denga setia nemani kami i jambur enda. Jenda sihamati kami kam, kalimbubu kami, seh ku puang ni puang kami. Jenda ngataken bujur aku man bandu kerina kam si enggo hadir i bas paksa enda. E mekapken Gereja GBKP Runggun Tiga Juhar, teman anak kami Elisa Putra, bage pe gereja tetangga, bage pe pemerintahan desa, Permata Klasis, Permata Pusat, kerina enda enggo berekenndu pedamen kami man anak-anak kami. Mudah-mudahen kai si enggo ipedahkenndu man kami banci idalinken kami alu mehuli. Jadi i jenda ngataken bujur ka kami man bandu kerina. Sebab seh i bas paksa enda pe tetap denga kam itemanindu i jambur enda. Jadi, bagenda nge si banci ipeseh kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ia, dung acara enda e maka acara kempu. E maka kerina kam kempu. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina. Gundari seh rasa lalap. I bas Yesus kita ersenina. Ku ja nge, ku ja nge, ku ja kena kudarami. Ku ja nge, ku ja mama nange, ku ja kal kena kulebuhi. Bertah-bertah nina bage setumbah turang, gadung belin nina gulen suari mesayang. Dekah-dekah kita bage la jumpa mama nange, ngandung berngi kal kami delen suari mesayang. Turang murah ateku, kena keleng ateku, ku ja kena kudarami. Ku ja nge, ku ja mama nange, ku ja kal kena kulebuhi. Ku ja nge, ku ja bere Karo, ku ja kal kena ku darami. Matawari nina si pukul 9 turang, Deleng Sinabun nina mbue kertahna mesayang. Sada wari kena la kuidah Mama Nangin, timbang setahun kal jine kuakap dekahna, o turang. Turang murah ateku, kena keleng ateku, ku ja kena ku darami. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena nge gegehku e. Iangkatna adi guling aku, talukenna iblis jahat e. Malem kal ateku temanina, kekelengen dem kebas ia. Tah ndekah tah kentisik pe gia, la ateku sirang ras ia. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanna negu terus. Dame surga lit bas aku, iusekenna bangku, kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, kubentasi kerina e, adi lit si mberat reh man bangku, ia penahanginsa. Labo pediatna ndabuh, minter kal iangkatna, lalap ijagaina aku, iban keleng atena, lalap ijagaina aku, iban keleng atena. Ya, salihken si erjabaten kami. Kerina kam natap anak kuta Tiga Juhar, bage pe sekitarna kerina, la ketadingen kam runggun-runggun gereja. Radu ras kam kerina, ntah lit gia kam ndai bas arisen. keluargandu. Bage. Gendang anak kuta, ya. Ya, jaga Permata. Masuknya. Tah kam gia Permata, teman-teman adek kami, si Elisa, ya. Si langa kam natap, mari ku tengah kam. Waktu lanai ndekah. Ngadi kam kari landek i bas ngadina kerna ukuna gendang. Aturndu kam si erjabaten kami. Ia, seh acara, enda acara kempu. Kempu. Kempu Bulang Nangin sama kempu Neniting. Mana tadi si Epan? Iya, bujur.